be ma bio question de. E bon be l'infection do me pastor do alo gbogbometo o gbona be aku azagbe a no yin so o ma don kudo soro nyonu alo ma don kudo nyonu no yin so a no yin nyonu o ma don ala ku azagbe o ma don kudo nso ma bio se be de nuka be hena bono LTP a Yo, nuike mejibe makodo. Yo, bia ike miapo gbogbo me to bia nu mejibe magbo so bia ma chinye be obe ne gbogbo le gbo men keke gbo yin gbogbo me ko me ga do alojo alo no jon kekede joda lo brada o nkeke magbe me le be na do aloji o de LTP nu ita me gbo be LTP nye be afo adagbe a gbe magbe contact no na mi pe o fe gbogbo mawu ikele me nye o fe gbogbo a gbe magbe contact no na mi ame kpli ta nenye be e wonu nonu a ana gap ateda le nchi o ye ta ko be fosaro lo no ja ko be apon gbe igbo ji o ye ko wa we no nkekeke gbo ji o fira gbo ji o mimira gbo wa go mimira gbe kokoko wa wonu ma no e la bo oji be onya be mimira gbe la ele contact plapo gbogbo straight ke no wonu ala ayi gbogbo me no because mi ame gbogbo a e donale mi ame dinacha kekeke ya nye dire ke mi kunalo ne mi va dire makpaji a mi ame gbogbo ikele mi ame ke me ebe sadidi a ya nye dire kuku ta vole obe azagbela gbogbo wa le kplo ye ta ne be asteri na ne a ne kuna drome vana mo fo ne kwa pa dran azagbe a na no careful ne ku dron la pa azagbe a kwa e do la va me no matter how no la jo ta ne nye nu voila e je be na o na re na cancel ne nye nu nyoela kusifafa ko na kora yin na bo jogbese e do la va me ye ta o pona me ro kwa go be gbogbo me to go no be dagbe gare le ngogbe gbona no ano nu po buru kwa to va fia because mele come anyimo tabo azagbe ko jiola mele be mi pe nyonu mi have sex o ne mi ga mlamba jicha mi ga have sex vone by mistake o va nyebe nkeke magbe enu ava juro ko va la kantu me ye we ye o le be na ji souffle ple sozo ma fi pla kam vide tutune no asio na desime na ale ne dogo na kushi na bia sosoke elebe ma bia sosoke apo jogbe ke wa gbebe ma soke o ne gbebe ma soke ko domegle tayaya no matter how to be agbeto nu ka ne be ma soke apo jogbe se asoke ko do agbe da